Cuando las mamás me preguntan cuál es la causa del bruxismo que están sufriendo sus niños, pues lógicamente yo tengo que indagar, yo tengo que sentarme con el niño y una vez descartado que la base es física, es decir, que sus dientes están más o menos alineados, de manera que no tiene esos contactos prematuros que pueden provocar el que el niño quiera buscar esa estabilidad, pues entonces, descartando la causa física, pues debemos indagar en el niño. A mí me gusta mucho sentarme con los niños porque nos dan muchísima información. Los niños son muy cercanos y realmente con simples preguntas, simplemente preguntando qué tal en el cole, preguntando si tiene amigos, preguntando quién es el líder de su clase y si es amigo suyo, pues a veces encuentras algunas claves que te dicen que efectivamente ese niño está siendo completamente feliz y está siendo él mismo en su colegio y en todo el ámbito en el que se desarrolla su vida. Es importante porque, evidentemente, a veces descubrimos lo que muchas veces ni siquiera los papás sabéis, porque estamos acostumbrados a preguntar a nuestros niños qué tal el colegio hoy. Ellos casi siempre te dicen bien, pero no sabemos cuál es la base realmente de sus traumas o a veces sus problemas. El dentista a veces tiene que tener esta cierta capacidad de psicólogo para saber llegar a los niños y que estos niños puedan contarte las cosas más íntimas que pueden estar provocándole esas molestias. A veces con los papás o incluso con sus profesores el niño no llega a soltarse y en un ámbito como es una clínica dental, si el profesional está adecuadamente formado, pues puede llegar al niño de una manera mucho más fácil porque al final nuestra capacidad psicológica pues hace que entendamos cómo un niño se comporta ante determinadas situaciones. Algunas recomendaciones, cuando la base del bruxismo infantil es psicológica, porque tiene algún tipo de problema en su vida, viene muy bien que para eliminar ese estrés que también puede contribuir a que los niños aprieten los dientes, pues tengamos determinados hábitos en cuenta. Por ejemplo, antes de dormir, mi recomendación es que no les pongas videojuegos o la televisión con dibujos que sean un poco agresivos, porque los niños tienden a ponerse más tensos todavía. ¿Qué viene muy bien también? Pues, por ejemplo, le preparas un baño caliente, un baño relajante, o incluso les cuentas un cuento y les dedicas esos 10 minutitos que son importantes para los niños y que realmente les va a hacer sentirse seguros con sus padres. Por otro lado, si ves que, a pesar de todas estas medidas, el niño sigue apretando los dientes, pues, bueno, incluso puedes cambiarle de postura. Si ves que está apretando, le cambias de postura y el niño tiende a olvidarse de esto en sus sueños y deja de apretar los dientes. ¿Piensas que tu niño aprieta excesivamente los dientes por la noche y que por eso casi a veces llega a despertarte del ruido tan grande que hace?